Saban musim kemarau, kebakaran lahan wan hutan selalu terjadi di Indonesia. Kada terkecuali Kalimantan Selatan, nang sebagian besar wilayahnya adalah lahan gambut. Permasalahan ini pun menjadi perhatian khusus dari Badan Restorasi Gambut Republik Indonesia. Saban musim kemarau, kebakaran lahan wan hutan selalu terjadi di Indonesia. Kada terkecuali Kalimantan Selatan, nang sebagian besar wilayahnya adalah lahan gambut. Permasalahan ini menjadi perhatian khusus dari Badan Restorasi Gambut Republik Indonesia. Deputi Bidang Perencanaan wan Kerjasama Badan Restorasi Gambut Republik Indonesia, Budi Setiawan Wardana, wetakoni Prima TV kamarian Jumat, 29 Maret 2019 menyatakan, persoalan kabut asap adalah persoalan bersama nang harus ditanggulangi. Terlebih di area Bandara Syamsudin Noor Banjarmasin di Banjarbaru nang merupakan objek vital nasional wan berada di wilayah tanah gambut, maka sangat memungkinkan untuk dilakukan pembangunan sumur bor. Pembangunannya akan dimasukkan di tahun 2019 ini. Menurut Budi Setiawan Wardana, pihaknya akan menambah jumlah sumur bor di sekitar bandara dengan melibatkan warga, sekaligus mengedukasi penggunaan sumur bor nang diletakkan di lingkungan sekitar bandara. Selain yang saya atau tim kami lakukan kajian berdasarkan pada remote sensing, penginderaan jauh, kami juga harus cek ke lapangan. Ditambahkan dari yang hanya berbasis pada KHG menjadi basis-basis yang lain, terutama adalah daerah yang rawan terbakar. Jadi kawasan-kawasan yang dulu pernah terbakar dan atau kawasan yang selalu terjadi kebakaran menjadi daerah yang bisa menjadi target dari BRG.